Ég vakna við dyrabjöllun að hringja. Maðurinn kominn til þess að tengja ljósleðarum. Ég klæði mig í föt og tek á móti honum með úfið hárið. Já, góðan daginn. Erla Kristófersdóttir, er hún við? Nei, hún á spítala. Það amma mín. Ég barnabarnið hennar, ég í sóttkvíðna með hann. Maðurinn með ljósleðaran á miðjum aldri. Feitlaginn með vikugamalt skegg. Hann virðist ekkit kippa sér upp við að ég sé í sóttkví í miðjum heimsfaraldri. Hann kemur inn og gengur beint til verka. Ætti ég að bjóna kaffi eða? Hann finnur ráturinn og gengur svo niður í kjallara þar sem ljóslegar að tengið er staðsett. Áður en ég veit af, mamma komin inn á gólf. Hún gengur þögul að mér. Hún með sólgleru á andlitinu. Mamma, þú veist mátt ekki koma inn. Ég í sóttkví. Hún tekur niður sólgleruun og við horfumst í augu. Hún brotnar saman og við föðmumst. Amma látin. Elsku látin. Amma látin. Elsku amma látin. Amma látin. Yndislega amma mín. Meðan ég faðma mömmu sé ég manninn með ljóslegaran kom upp stigann úr kjallaranum. Þegar auga okkar mætast snýra sér rakleiðis við og gengur aftur niður í kjallaran. Elsku amma. Elsku amma mín. Elsku amma. Yndislega amma mín. Amma. Elsku amma mín. Elsku amma mín. Yndislega elsku. Elsku. Þegar mamma fer og hefur lokað eftir sér, kemur maðurinn með ljósleðaran upp úr kjallaranum. Og hér situm við tveir. Ég og maðurinn með ljósleðaran. Ég í sófanum og hann yfir internet og sjónvarpsnúrunum. Ég íhuga hvort ég að greina honum frá stöðu mála. Segja honum að amma mín sem eitthi meirhluta ævisinnar í þessu húsi sé nú látin. Segja honum að konan sem á þessar snúrur sem hann sé nú að tengja sé látin. Segja honum að hér hafi lítið breyst síðustu 43 árin. Eða segja honum frá ömmu minni sem eldaði svo góðan mat og bakaði svo góðar kökur sé nú látin. Hvað brosinnar sé mér í fersku minni. Hvað hún var hlý og góð. Herðu, þá þetta bara komið. Ljósleðarinn tilbúinn. Maðurinn fyrir niður í kjallarinn, gengur frá dótinu sínu og kveður ekki. Ekki fara. Gerðu það. Ekki fara. Ljósleiðari. Ljósleiðari. Leið ljós. Leið ljússins. Sendiboði ljús og friðar. Var það hann sem lýst henni leiðina? Sá sem lýsir leið. Ég einn. Aleinn. Engin nema ég og ljósleðarinn. Ég geng rólega að hann. Dreg hann út. Vef hann með mig. Og geng inn í ljósið.
þína bæ. Mildasti blær, berðu kveðju mín yfir höf. Syngdu honum saknaðar ljóð, vanga hans blý. Bænir og drá.